Jalaluddin Rumi el-Mathnawi. Histoire du roi devenu amoureux d'une jeune esclave et l'achetant. Au temps jadis, il y avait un roi à qui appartenait le pouvoir temporel et aussi le pouvoir spirituel. Il advint qu'un jour, se rendant à la chasse à cheval avec ses courtisans, le roi aperçut en chemin une jeune esclave. L'âme du roi devint esclave de cette esclave. Comme l'oiseau de son âme battait des ailes dans sa cage, il donna de l'argent et acheta la jeune fille. Après qu'il l'eut achetée, qu'il l'eut gagnée à son désir, la destinée divine voulut qu'elle tombât malade. Un certain homme possédait un âne, mais pas de bât. Dès qu'il eut une selle, le loup emporta son âne. Il possédait une aiguière, mais on ne pouvait avoir de l'eau. Quand il trouva de l'eau, l'aiguière se brisa. Le roi rassembla des médecins venus de tous côtés et leur dit « Notre vie à tous deux est entre vos mains. Ma vie n'a point de valeur, mais elle est la vie de ma vie. Je souffre et je suis blessé. C'est elle mon remède. Celui qui guérira celle qui est ma vie emportera avec lui mon trésor, mes perles et mon corail. » Tous lui répondirent « Nous risquerons nos vies. Nous rassemblerons toutes nos intelligences et les mettrons en commun. Chacun de nous est un messie pour tout le monde. Dans nos mains se trouve un remède pour chaque souffrance. » Dans leur arrogance, ils ne dirent pas « si Dieu le veut ». C'est pourquoi Dieu leur montra la faiblesse de l'homme. Je veux dire qu'il s'agit d'avoir omis cette restriction par dureté de cœur, non pas simplement de prononcer ces mots, car ce n'est là qu'une chose superficielle. Combien n'ont pas dit « si Dieu le veut » et dont l'âme pourtant est en harmonie avec l'âme de ces paroles. Plus ils appliquaient de soins et de remèdes, plus la maladie augmentait. La jeune fille devint mince comme un cheveu, tandis que les yeux du roi ruisselaient de larmes de sang. Par le décret divin, l'oxymel produisait de la bile et l'huile d'amande accroissait la sécheresse. Le myrobalan causait la constipation et l'eau alimentait les flammes, tel le naphte.